Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·ororo input-rangko man·ani gitade US Iran-ko ong·jaode Iran US-ko attack ka·ani chance gnang. Ge·gni country-oni ge·sa maibako mistake dakon ia ge·gni country-rangni ning·o dakgrikani chance gnang ripengrang. Uni a·selon US Iran-o American civilians donggiparangko gong·rake Iran-ko wate katchina order on·ataha. USA san ong·ja ripengrang, an·chingni India-ko niata ong·ode India-ba advice on·ataha. Ia nibo na·songna anga article-kon mesoksangatenga. Leave Iran, India stark advisory amidst threats of US attack. Mainanoba i·na skang US Israel apsan ong·e Iran-ko attack ka·a somoio bang·en manderang siachim. Uni a·selo gong·rake Iran-ko wate katchina aganataha. Mainanoba da·o je news dakgiparangko nikengachim, knaengachim, urangko nikon namen kenna nangani ong·enga. USA Middle East jolo, mostly Iran sambao jol, mane Iran samba jolo jegitaba US-ni ba US an·tangni military bases-rang gnangchim, uarangko kali ka·china ba evacuate ka·china order on·ataha. Usually US indake an·tangni military bases-rangko kali ka·china ba evacuate ka·china aganon ba ka·aton ma·siaibojok US an·tang dal·e attack ka·na miksonga gnang, ong·jaode gipin country US-ko ka·skagen ine input man·soe kali ka·enga ine ma·sichongmotaibo. Da·o USA Iran-ni samba jolo US military bases donggiparangko evacuate ka·china order on·atenga inon. Ian US indide Iran-na kenama ine chanchinabe ripengrang. US Iran-nade kenja, indiba iade mingsa strategy san. An·tangni loss ong·aoniko save ka·na gita dake, jokatna gita dake strategy-ko use ka·asan ong·aia ripengrang. Mainanoba Iran-ba warning on·manaha. US aro Israel Iran-ko attack ka·a ong·ode, Iran-ba USA-ni military bases-ko watjawa inen Iran-ba USA-ko warning on·a gnang. So, uni a·selo da·o ge·gni country-rangni ning·on tension namen bariengahani a·selo haita Iran skang attack ka·naba gnang, ong·jaode US skang attack ka·naba gnang. Da·o Iran skang attack ka·ata ong·ode USA haita save ka·srapjawa ingipao da·oni alert ong·eming da·onian evacuate ka·na a·bachengatengaha. Da·o an·chingni India-ko niata ong·ode ripengrang, India da·o Iran-ming man·a dipet name contact ka·e dongna gita dake nanggen, support ka·na nibo contact ka·e dongna nanggen ine aganon, Iran-na support ka·na nanggen ine aganatjaenga. Contact maina ka·e dongna nanggen ine nangode mainanoba an·chingni India Iran-o dingtang dingtang projects-rangko ka·na gita dake, specially Chabahar port-rango bang·en tangka invest ka·manaha. Uni a·selon Dr. S. Jaishankar, we discuss the evolving situation in and around Iran ineba ma·siataha. Mane da·o Iran-ni samba jolo ong·enggipa situation-ko chinga discuss ka·aha. But iano mai situation-ko discuss ka·aha ine nangode nibo ripengrang. Iran-o da·o mai ong·enga, sakanti sakprakan ma·sia ineming anga ka·donga mo. Da·o Iran-o government-ni against-o dal·e protest ka·engaha. Na·song sakantian iarangkode news kobor article-rangon nikenggnok. Da·o Trump-ni tweet ka·e, post ka·e agana kattarangko nikani gitade USA public-rangna support ka·e sorkarko change ong·atani, jitatani chance gnangenga ripengrang. Aro ia kamko chu·sokatna Trump Iran-ko attack ka·aniba chance gnang. Already USA adita country-rangni sorkarko name nikja ong·ode, sorkarko change ong·atna, jitatna am·a ong·ode, indakean dakrongenga. Apsan daken da·o protest cholimingon, protester-rangko support ka·e Trump current government-ko jitate pro-US pro Israel government-ko ra·bana joton ka·gen. But Iran-ni government-ko niata ong·ode Iran-ba ramramja. Protest dal·jachina ine bang·en protester-rangko so·ote galengaha. Na·songna anga baita protester-rangko baita sak so·ote galengaha uni number-koba casualties report-rangkoba aganatgen. Indiba una skang Trump Iran-o protest ka·giparangna support-o ma·siataha. Ia nibo Iranian patriots-rang protest ka·angkubo, mane, keep protesting. Uni ja·man aro ka·mao seaniko nibo. Save the names of the killers and abuser. They will pay a big price. Manede ripengrang, protester-rangko jemangan so·otengachim, so·ote galengachim, abuse ka·engachim, torture ka·engachim, uamangni bimingrangko save ka·e rakkibo ba save ka·e donbo. Na·song maming dakna nangjawa. USA badala ra·gen ba revenge ra·gen ine Trump categorically aganataha. Aro last-o na·song last-gipa sentence-ko name niatbo. Help is on its way. Manede da·o na·song ia kattako aganon maiko miksonga ine chanchigen. Da·o ia kattako name niatode US jegitaba sorkar change ong·atna dakchakgen Iranians-rangna. Aro mingsa kattako anga add ka·e aganatna, USA sanaijawa ripengrang. Iano Israel-ba chance-ko nigrike Iran-ko attack ka·ani chance gnang. Re·anggipa chamoba Israel Iran-ko attack ka·on, attack ka·na salsa salgni skang Benjamin Netanyahu Greece-china katangachim. Mainanoba Iran-ba response-o Israel-ko attack ka·jokode, Israel-de country wise, area wise niata ong·odemo namen chona, da·ode uni a·selo bini nokrango jebasi, bini garirangko jebasi attack ka·chichipata somoio missile maming re·bae ga·akahaode, uan bia siani chance gnangmo. Da·ode una kene biara salsa salgni skang Greece-china katangachim. Da·o apsan dakean ripengrang Benjamin Netanyahu Greece-china katangtaiaha. Nibo ripengrang, Iran-ko attack ka·chongmotgnok inede anga aganatjaenga. Indiba scenario-ko nikatni gitade possibility dongchongmotoa ripengrang. Oke, da·o uni ja·man Iran-o protest ka·giparangko so·ote galani numbers-ko, casualties reports-rangko niata ong·ode ripengrang, confirm casualty reports-an 2000-rangde batengaha ripengrang. Iade confirmation 2000-rangde sitelaha. Una agreba Western media-rangni claim ka·ako, bisongni report on·ako niata ong·ode 12,000-oni 20,000 protest ka·gipa civilians-rangko Iran government brutally crackdown ka·e galaha ba so·ote galaha. Now, let's see. Indita manderangko so·ote galako nike protester-rang kenainokma, protest ka·jawahama, ma aro bate ka·o nangsrange, ong·katsrange protest ka·e, Nepal-o ong·a obosta gita dakenma. Aro uchi USA-koba niatna. Indita protester-rang ong·katon, indita protester-rangna support ka·e, Iran-o sorkar change ong·atna ba sorkarko ga·akatna man·gen ma man·jawama. Man·a ong·ode, Iran-o sorkar change ong·a ong·ode, ripengrang an·chingni India-naba on·tisa neng·nikanirang sokbagen, mainanoba unode da·obatai an·ching evaluate ka·na gita dake nangtaignok gital sorkarming mai dake connection-ko set up ka·gen, mai dake golpogen, agangen, ua chu·gimikkon first-oni a·bachengna gita dake nangtaignok. So, let's see, ripengrang. Aro maiba dal·a updates-rang sokbagenchimode anga na·songna updated video tarieming ma·siataigen. Naiming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.